Кивалтэтлэн кылем арын ужамез сярысь ивортонэн депутатъёс азьын вераськиз Элькунлэн тӧроез Александр Бречалов. Со кутскиз янгышъёс бордысен. Кивалтӥсь ӧз ваты, вал соос сюрес тупатъян удысын но, школаосты пуктонын но. Кык школа туннэ кылизы лэсьтытэк, йылпумъямын ӧвӧл. Отын подрядчикез недобросовестный вал. И, наверное, большегес эскерыны кулэ именно, кин со объектэсты пуктэ. И куке соос уже уг ке дыраз лэсьто ужзэс, наверное, контрактэсты соосын расторгать карыны кулэ. Эскерон зэм но кужмоятэмын луоз, оскытӥз тӧро. Тупатъям сюресъёслэн ӟечлыксылы дунъет сётыны кулэ матысь кык арня ӵоже. Та ужез валтоз Элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов. Лэсьтӥськон озьы ик сак чакласа возиськоз. Чтобы не допускать таких ситуаций впредь, с этого года мы разработали чёткую систему принятия незамедлительных решений при отклонении работ. Внедряется механизм дополнительного контроля и система обязательного недельного мониторинга соответствия строительных работ утверждённому графику. Туэ шаерамы сизьым, вуоно арын 14 выль нылпи сад пуктыны чакламын. Лэсьтӥськыны кутскоз ньыль выль школа. Пичи Пурга ёросысь Аксакшур гуртын бадӟым мерлыко огъет ӝутэмын луоз. Со школаез, нылпи садэз, культура юртэз, эмъяськонниез одӥг липет улэ огазеялоз. Туэ армы, 20-тӥ ар быроз проектирование бордын но, со борды кутскем армы. Соин ик ёрмиськом ини, туж ке но, 20-тӥ арын со кутскемын пока уз лу. 21-тӥ арлы со, 21-тӥ арлы потӥз, и озьы чакламын дырызъя, шуэм кадь, 22-тӥ ар куспын со ваньмыз лэсьтэмын луыны кулэ. Соин тӥни туж бадӟым шумпотонэз возьмаськом, и со вискын ик быдэс элькунлы но, шуэм кадь, быдэс асьме ёрослы но, ну, шуом, адӟымон пример-а, мар-а возьматыны турттӥськом. Доклад часлэсь кема кыстӥськиз. Угось вераны, мар сярысь трос, нош лэсьтоноез эшшо но уногес. Ватонэз ӧвӧл, туннэ быдэс дуннеысь экономикаын секыт югдур кылдэмын. Но котькуд кризис — со нырысь ик выль луонлык, сое асьмелы быгатыса кутоно, ӧтиз тӧро. Светлана Пикулева, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Повторю, коллеги, недельного.